Di ni wedi gweld sut i ddweud hoffi yn Llydaweg. Cawd ar ond mad, cawd ar ond plijous, plijout ar adun. Beth am eisiau? Gallwn ni ddefnyddio'r gair chwant. Chwant ydi chwant awydd felly. Chwant mys, mae arnau awydd. Chwant bys, mae arno ti arnoch chi awydd. Chwant bys, mae'r ferf a mys yn bwysig iawn felly. Neu gallwn ni ddefnyddio fellout da. Fellout ar adun, dwi am. Fellout ar adun, mae'r awydd yn gryfach na fan honno. Mae'n y fwy o benderfyniad. Ond fi ddawn ni nôl at fellout rhywbryd arall. Am y tro, cadw ni at chwant felly. Chwant mys da zeifel y lyser, dwi eisiau sgwennu llythyr. Chwant mys da zeifel y lyser, zeifel yn glygu sgrifennu yn ogystal a chodi felly. Chwant mys da zeifel y lyser. Be drapas hwn dŵr, beth rwy ti eisiau wneud, neu beth rwy chi eisiau wneud, pe drapas hwn dŵr, ober weithiau'n cywasgu'n ŵr, pe drapas hwn dŵr, mwnd a mahad, mynd i'r farchnad, mae marchad yn wrywaith, yn Llydaweg, mwnd a mahad, hwn di dys, dy gawtod y gwms Cymraeg, mae arni hi eisiau, cael cyfle i siarad Cymraeg. Mae hi'n awyddus i gael cyfle i siarad Cymraeg. Chwant i dys da gawtod a gwms Cymraeg. Pirac i dys chwant a fwnt gwyt. Pam mae hi eisiau gadael? Pirac i dys chwant a fwnt gwyt. A yna meseuon ni blijon cedei. Dyw hi ddim yn hoffi'r Cymrogion. A yna meseuon ni blijon cedei. Nw'n ysgau chwant a jompel. Dyn ni ddim eisiau aros yn hir. Nw'n ysgau chwant dy jompel. A chwant pys dy brain a jwpe newi. A wyt ti neu, dych chi eisiau prynu siaced newydd. Chwant pys dy brain a jwpe newi. Newi neu nefus. Chwant pys dy brain a jwpe nefus. A phriodol arall yn cynnwys chwant. Amser gorffennol y tro yma, dyn ni ddim wedi astudio'r gorffennol eto, ond chwant o dydeon dywes a bip tro. Cydio ddawydd ynddo fe i werthu pob dim. Chwant o dydeon dywes a bip tro. A chofiwch mai nawn ydy chwant bwyd, eisiau bwyd. Nawn o'n nws, mae eisiau bwyd arno ni. Nawn o'n nws. Ac yn aml mae chwant yn cael ei ddefnyddio gydag enw penodol, yn enwedig i gyfleu rhyw awydd cryf, rhywbeth corfforol, rhywbeth sydd yn rhywbeth ydych chi a'ch bryd arno fe. Felly, dyn ni ddim yn gallu defnyddio amys gyda enw penodol, fel na dyn ni'n gallu defnyddio oes gydag enw penodol yn Gymraeg. Felly bydd rhaid i ni ddefnyddio gont. Gwnd a chwant cwsged i o am y mam gws, roedd eisiau cysgu ar fy mam gi. Gwnd a chwant cwsged i o am y mam gws. Neu, gwnd a chwant cwsged edo fy mam gws. Hen iso gwnd a chwant di mei, a ni mwyn ced, mae eisiau priodi ar hwnnw ond os e. Hen iso gwnd a chwant di mei, a ni mwyn cyt. Gwnd a chwant stod a di mawn. Dwi eisiau piso. Gwnd a chwant stod a di mawn. Neu gwnd a chwant stod a di mawn. A ni mwyn cyt gwnd a chwant dislonkan. Non. Ond wyt ti eisiau cyfogi? Na gydw. A ni mwyn cyt gwnd a chwant dislonkan. Non. Ac wedyn mae gair eswm sydd ar lafar yn fynych iawn yn troi'n im. Im. Nys gyda im leis, dos dim eisiau llaeth, neu dos dim angen llaeth. O, nys gyda im leis, nys gyda im sucr, dos dim angen siwgr. Nys gyda im sucr. Petro dys im dy brain o? Be si arnyn nhw angen i brynu? Beth maen nhw angen i brynu? Petro dyzem dy breno? A nysgedem dyzyn robenac?
ond os angen rhywbeth, a nys gydym, dys yn robynac. O, bys gydym dys yr eisi, dys dim angen y rheini arna ti, arno chi, ne bys gydym dys yr eisi. Ma, cyn o fo, cyn o fo a wesial,